Mae Golygfeydd O'r Pla yn comedi tywyll wedi ei lleoli ym Pentreufargirec yn 1348 lle dyn ni'n cwrdd â Twm, sef con artist y canol oesoedd sydd yn ddod i mewn i ddechrau ddringo'r ysgol cymdeithasol. Mae'r cynyrchiad yma'n torri tir newydd, dwi'n meddwl, oherwydd hwn di'r cynyrchiad cyntaf i Theatrau SirGar i gynyrchu, ac da ni'n dathlu 10 mlynedd o fodolaeth Theatr y Ffwrnes yn Llanelli. I'm the guy for the job, ain't it? Bydd y Cynulleidfa ddim yn anghofio'r perfformiad hyn. Mae fe'n symud mwy gyflym a hefyd mae fe'n pwysig i'r Cynulleidfa i neidio mewn i'r byd ni hefyd a byw gyda ni. Dwi'n edrych ymlaen yn fwyaf i'r golygfa pryd dwi ar y tŷ bach ac wedyn ni'n cael yn herio gan Mariani. Un, achos bod fi'n ddiog a fi'n gallu eistedd lawr trwy'r golygfa, a 2, mae fe'n lot o sport. Gobeithio fydd y gynulleidfa yn gadael wedi mwynhau awr o hanner wyllt o weld